Jotono lamsogui naharo tini jorawobo tini khai khlailai phinai kokborok foundation college pornai rokni bagui जों kerang kotma hwnui kaisa boi जों sini syllabus ni reference o mano sini o semester o जोङो kerang kotma rwmani bisingo जों kerang bai mwsui kaisa mano tei kaisa mano bukhuk sini rok tei kaisa hangkai tabuk o yam roksa mungwi kerang kotma kaisa mano yam roksa kerang kotma ni kwbangma part tongo arni bising kwbang kukno amjok mungo yam roksa ni so number part abo porikha o phaikugo o so number ni no ang tini norok bai baksa kokthai poriwui share khlainai tai bujirnani bagi chaitokano paithak digio ang oboni picture ri risiwano bobo haike जों o bijapni bisingo man tabuk ang jotoni ngui poriwano do yago iko an yago boi tijak ang boi nai no poriwano sal kwbang swkang yam roksa mungui borok khoroksa tongo sal kwbang swkang yam roksa mungui borok khoroksa tongo hinai sago salsa bo buphang bedego asugui yaphango ruwa bai tanui tongma jorao kamini okra khoroksa bo a buphang tolani lamatui himui thangma jora salsa bo buphang bedego asugui yaphango ruwa bai tanui tongma jorao kamini okra khoroksa bo a buphang tolani lamatui himui thangma jora जों kaham ke bujidi buphang tumungno जों obono romina kangkakai o buphang ni bedek ahiki thangka hangkai buphang obo tumung bedek ahiki thangka hangkai bo yang phasingo asugo yang phasingo tano yango asugui yango tanai abo hai borok tai ke bukri yam rokno kari aboni bagui yango sa asugui yang tan hoi yang soi thake bo bedek soh bai klainai abo hai no oro sajaka tamni sajaka bo ya phango asugui ya phango ruwa bai tani tongma jorao ya phang phasingo ruwa bai tani tongma jorao no khoroksa borok bo a ganatui thangui tongmani jora bono balsal nangya thwina thangna sia sakao kawi yaphang tanma nugui a kamini okra khasuk busuk ongjagui sao yam roksa nengoro tamo khlai tongsa mane yam roksa no abo haike buphang tanui tongma nukmani bagui bo yam rokno sakao yam roksa nengoro tamo khlai tongsa neng to buphang bai baksano tolao khlai phainani wngkha buphang bai baksano mane buphang bo kelainai bo kelainai yaphang stanai ba amo haikai a borok saka neng to buphang bai baksano tolao kelai phainani wngkha phiaba yam roksa bini kok khnayawi buphang tanui no tongo a borok okra khorse samani kok no yam rok khunjuk kanya khnaya bo bini samung buphang tanani bo khnayawi tanai tongo a omor sakra bo uro yam roksa neng thiyaba jesapano ngui tongdi hwnui bini lama bo himu bini kongmus khanai hangke ba uro yam roksa neng thiyaba jesapano ngui tongdi hwnui bono mjai khlaya kare bini bo lama romui thangi paikya bo lai drop kheno sa buphang klaima khnao lai drop kheno sagai buphang klaimani khorang no khnaka hao klaiui bo bwsago dukhu manjak sukha basaise manjaliya bwsak dukhu maka sung saimiya buphang sakani klaini bono saimane bwsak ti kosto man hanggagai bo basai manjaliya dukhu manjak sukha ahaitutino bo khi phaiti phayati ki sirigu mane ekdom kosto manjak tei khayei bini khorang khnai omor sakrasa tei waisa kifli phayei yam rokno buphang sinjak ayuk muyuk nugui hino mode tomongsi bini a khorno khana kakai a omor sakrasa tewaisa bo kipli thangkata thangi nugui kya buphang singrubi klai dukhu manjak yamrok nugui kya apur kai bo saka mode tomongsi ni sakata mode tomongsi hai hinai bo saka je buphang sinjagui ayuk muyuk ungjak nugui buni kok khnayaba buphang ni klai thwinya nai tongkhata buni kok no khnayaba buphang ni klai thwinya nai tongkhata hanai yam rok no a okrasa saka
bini kok khenawi yamroksa khao kirima habjagoi kepalo yak riwi kaptutui sao honkeba ang thuisi thangka tabo khaibo a omor sakrani kokno bo belai kheno poitu saka je jorawo bo bufang tanei tongo a jorawo bo nung bufang baksano klai thiani bla hani hinjakmani bo abono khunju kanya khanana bo naya bini bo tanei tongo tamo khai bini a kok nangkha bufang bede klai bo ayuk muyuk khai dukhu manjagi klai kya aboni baginyo bini a tomungno nugui mode tomungsi ni sabai purwo buni kok khanaya ba bufang sinje klai thuinai ning khata ni samani apurukai yamroksa khao kirima habjagoi kepalo yagriwi kaptutui sao honkeba ang thuisi thangka tabo yamroksa sakno thuike hani je khakasio tam hingkai ba ang thuisi thangka mane thuinani aike thuinani khata ani je samani arono bo bujibaka angkai thuisi thangka yamroksa bohai hingkai botam sakna je o sakrasa ano hawo phobi klangsidi o sakrasa ano hawo phobi klangsidi o omor sakra apru sao ahayako yamroksa nung thiyako nung bufang sinchirep jagoi sago dukhu mangka asuksi kok thiyako ble gethang borok datai gethi borok datai kok saimanba ngai a okrasa sakas omor sakrasa nung thiyako nung bufang singrep jagoi sago dukhu mangka asuksi tabuk bo thiyako nogo thangoi nung bithi braisi sawidi hamai thangano nogo thangoi bithi rok brai rok sawidi haike nini o sakruk mani rok hamai thangano a kok kahamno yamrokno a omor sakrasa sawi rukha phiaba okra sekango samani kok rok bini bukhawo guksa habai thangka okra sekango samani kok rok bini bukhawo guksa habai thangka o kok butang rok sini bagai nangkuk mani bo kok no bo je nangjagi guksa habai thangka hangkai abo u je bo samani mon ko buni kok khanaya ba bufangni klai thine nai tongkhata a samani rok bo je bini khawo bo thuike hani bin khaw guksa habai thangka kirima habai thangka bo tabu bo thangui tongkho a kok bo wansugui se manliya bo tabu bo thangui tongkho a kok no yamroksa wansugui manliya bo bai thangno guthui hene se kha kawi tongsiu yamrok sak bai thangno ang tabu guthuisi hene se bo kha kawi tongsiu omor sakra sabo yamrokni kokno sabo khunjuo kan o kok sawi aroni kutulu a omor sakra sa bono nung tau bo kethangko nung besak singrep jagi dukhu mangkha nogo thange bithi brei chawidi hamai thangano a kok saka hai himpano bo a omor sakra ni kokno te khrana nailiya bo sakno guthui ni se khakai tongsiwo sakno guthui ni se bo wansuk siwo bo te kethang ni wansuk liya bini khawo guk sakai kirimani habai thangka gaboni bagai omor sakra bo te tam khaise kok se khana yangke ba yamroni kokno sab khunjuk kana kok sawi bo aroni kutulei thangka ayang yamrok sake apru teruk ke basai kaisa tuima rukungo thango teruk khai bo a bufang je klaima jagani basai thangoi teruk himui thangoi kaisa tuima rukungo bo thangka tui rukungan te kinaro tuima rukungni hasingsa burunggo basawoi sasang babai nahari bo wansugo a tuima rukungni kesaro khai basawoi hasing bulungo ayang waisa khai nahari bo aro wansugo ang tabuk tamu khlaiman yamrok ni wansugo ang tabuk tamu khlaiman thui thangjakaba ano phoboi khibi thaino klai khata ni yamrok besak wansuk ang to guthui sible ang thui thangkable o guthui ang tamu khainai bodo thui thangjaka o guthui no phoboi no ma khibi sinai abose yamroksa wansugo ani mangba sogui no thangbaina engkha mango phola jekri ke guthui singkai ba abu manamnai soknai abo yamrok saimano sogui thangbai nei engkha ni wansugo bo sogui thangbai ke bui manamjak bayano tongna hamni agja tomungno bini o besak rok guthui besak ba sogui thangka hangkai manamkai bui bo manamjak bainai tongna hamglak bui bai srai mekrek khlaijagano abose bini wansuk bui bai srai merek khlaijagano a kok wansuk sini wansugoi bo sak no hasingsa no rei hakor khurei aro wono totra jora ke habai yak bai hasing hogoi hakor subungo
hasingsa bulungono sak no hakor khuri totra jora khlai hakor khuri arno habai boni totra jora kai hakor phobina kha yamrok no sak no kwthei wan sugui tamni hingke kwthei no phoboi rwmani bo saimano tamni hingke kai kwthei manamo hingke kai tamo khana di totra jora kai habai yak bai hasing hogoi hakor supungka bokhorok simino phataro toniriu totra jora tei hingke kai bebak no hasing supungjak bokhorok simi phataro ahai tonika ahai ke tongmang no sanja engo bufurun simi jani tongka phungni simi re tongka bufur si tongka saimia tobe ahai ke tongmang no sanja engka menagui phayo a tuima rukungo kalni no sikok rok puthum lai phayo bo je thayo hakor khurei totra jora kai so kwthei sak kwthei no bo phoboi rikha a rogo sikok rok phaphai kuthum lai kok chablai mani jaga eba abo ka sikok rok laisu laithang khlaima lama sikok rok thang laisu khlaimani lama a tuima rukung sanja kotor munak sukhe a horobo sikok bodol sa ayang ti himui thanglaima jorao khoroksa belai ke khinani musung jakhe bo a hasing khola no suk soro soro nai khina nayo yamrok sani bokhorok hakor phataro tongma bai kisa suk soro soro nukjagui tongo phiaba hor munago abo borok bokhorok hnei sijagya bai sikok sabo abo no hasing suk soro soro kha kawi yamrok sani bokhorogo khiwi riu yamrok sani bokhorogo khiwi riu tamui khi a sikok ayang di thangi tongmani jorao khorsa khina musung jaka hasing bulungo to khito gya engkai ha suk soro soro nai ma khisinai engkai a hasing bulungo nukha ha suk soro soro ka nukha abo phiaba yamrok sani bokhorok si haipon bina bokhorok ni sijagya horo abon bagai amo ha suk soro soro kha ka jakte ngai aro wono a yamrok ni bokhorogo sikok khiwi rikha bokhorogo khijagui yamrok sa hino sabo ani bokhorogo khi ang kwthisi ani mung yamrok borok kwthini bokhorogo kebo khinai tonghon tai yamrok sa kok sai dong sabo ani bokhorogo khi ang kwthisi ani mung yamrok bo sakno porjai bebekya borok kwthini bokhorogo kebo da khinai tongba abo bo a borok sengka yamrok ni kok khnai borok ha hu kisili muni layo sikok rok mani khongna phaimase yamrok ni abo hai tomung no nugui ha hu kisilai munlai ma tonglai kyapo ulo munima thagi borok bono saw nang kwthia kwthangsi tabu boni ni bukung bukukti hamalai tongkho pheba yamrok sa bongni mungsa kok no bo khanana naya borni mungsa kok no bo khanana sanaya tamni gai boni bukhaw guksa habjak tongo kirima habjak tongo a omor sakrasa samani kok bebak no nangbai kya aboni bagui bo sakno kwthang hani khakaliya sakno kwthei hini se khakao aboni bagui no bo on jesekono borok saitong thon bo abono phatsakai poju thangai maya aboni bagui bo sakno kwthei hini se khakao paithago yamrok sa hai bokhorok muski borok bongni samungo nangui phano mano a kok wan sugui bono borok bai baksa tlangai thango sikok rok o yamrok hai borok bokhorok miski kunu samung soliya bokhorok obo hai rok sini samung sugui man honai borok logi tlangai thango a horo sikok rok ha bubagra khoroksani nogo sabni nogo sayado ha bubagra khoroksani nogo sin saw manui khokna thango borok yamrok sana sawo yamrok sa nung bera tansigi nogo habdi tei nok bisini jottoni manui hilik tubui phataro phaidi tamni sana bera tansigi bahiki nok bising habna bera tansigi nok bising habdi nok bisingni jottoni manui hilik nayui nung phataro tubui phaidi hnei sikok rok yamrok sana dagi rohoka yamrok sa bera tamplaui nogo habai susung no susung hilikma hiliksa resam thaisa bwskango mankha bo nok bisingo manui khokna habai tamno mankha kai resam thaisa mankha je resam mai sukmani resam tei romo resam ka bothoma je mai no bera mani a resam no bo thaisa mankha bo naikha nok ni manuni bisingo resam no hiliko tamni ke sikok rok samo tongblesa nogo habai jotoni mani hilik no phataro tubudi hinai engkai bo nok bisingo habai naitugui kya naituk mani bisingo joto heleng mamangse resam sigon jotoni hiliko abon bagui no bo a resam no phataro kari tui phekya engkai
Abanyo borosam bangkharui nok bising nongkhorui phaio abotui nugui sikok rok khwksui pehelui tei sungu tamui rwsamba tubu khasö sorni manui mankhechi tubudi tamoni bagui rwsamba tubukha sorni manui mankheche tubudi hinui sikok rok tei waisa bono daigi rijawkha sini o beremo chwng muitu narwkdi yamrokno borokni khokmani samungo chugan hinui a hasing bwlwngni tima rukungni bo tlangui thangkha sikok rok tai habubagra khoroksa nogo sikok habrani bagui bera tanchigi bono bisingo dai rohoka tai sikok tam sai roho nok bisingni jotoni mani hilik naiui phatro tubi phaidi nisao hingga ahikino bo bera tanchigi nok bisingo habui sasang babai kwbangma naitukmani bisingo hilik manui mungsapano manya rwsam simin jotoni hilikku aboni bagui a rwsamno bangkharui bo sikorni yago yapharui rwkha afuru sikok rok tamoni bagui rwsamba tubu khasani khwksui pehelai sorni manui mankheche tubudi hinui taisa borok dagi rijawkha sorni manui mankhe abose tubudi yamrok tei waisa nok singo habui kwrungsao chain tangbrui klaijak nukha kwrungsao chain tangbrui totra kanun chain rok phano wngkhana chain tangbrui klaijak nukha aboni bisingo rangchakni chain tungtham a tangbrui bisingo rangchakni chain hingke tungtham tei sorni chain kotor mano simi sikok rokni yago yapharui riwo rangchakni chain hingke tungtham sorni chain hingke jotni hilik bongkhana hingke abono simi sikok rok yago yapharui riwo rangchakni chain rokno khe nangnungya jaktui ma tongui nokla busukni thapla burungo bo phobui riwo rangchakni chain no hingke abo hai nangnungya jaktui ma tongjagui noklani kunani thapla burungo se babno phobui riwo sai a sorni chain sikol no hingka gai sikor no yago yapharui rwkha a sanino nok yungni lukurok sisaui chirik mokorok wnglaio sikok nok hapke baike sikok sare sikok wnglaikena potrip wnglaikena yamrok sa tei sikok bodol rok a holo kislang yagrui phanangui khasiklaiui lukni yakni yokha manjakhaito kwthui aboni bagui borok eno hangko kislang yagrui kharui bwjan khalaka saimia abo haike a horo borok lukurokni yakni yokha mane borok khokmani manjakliya aboni tamnadi nok yungo sekrupnai rok eba sikok rok phaima kok khnaui ha mariui no cheruk salaio karon ha bubagrani nogo se manui khokjaknani abo to klaisa sa kogya kisani kogya belai khino wana masinsa kok tamni bagui hingka gai ha bubagra rok to bwswk kai borok krak bwswk kai borokni naikani khlainai tong bwswk kai borokno mrwknai tong abo hai jaga ose sikok habu kaito abo hamari uino a kok pirjak sinai abo cheruk hamari salaikya abo simiya bwsajuk khasuk sano ha bubagra sa tagrui rwmani rangchakni chain bo kwmakha rangchakni chain a tangtham wngkhana amo bo kwmakha abaino hati brum brum khambui rwkha hati brum mane bazarogo khamburungko bazaro khambui rwbaikha rajani bwsajakni chain tangtham rutugui tikhlai rui manai no rajkumari bai kai rwnai tei rajani ha khaksa bo bagui rwnai chain tangtham bai chain tangtham kwmama no je naitugui kari rui manai a borok bai no rajkumari no kainai tei habo khaksa bagui rwnai abo hai khlaiui bazar brum hati brum no hati mane bazar do saklaiui rwkha khambui ngai hati o khambuma karui osai diari bebak no nungkha osai no bo nairikha diari bo nairikha phiaba ke bo phano a chain tangtham rutugui tiklai riui malia a chain tangtham no ke bo phano kai riui malia a kok yamrok sani khunjuo klaikha a kok khnai bo wansukha sasi sabla ha bubagrani bwsajuk bai kainani taise ha bo khaksa bagui rwnani kama ma kaijaknani ha bo khaksa bagui rwjaknani abodi kok hamtei borok tong aboti wansugui bo ha ni bubagrani nok bwkhak lamrio a yamroksa simino a rangchakni chain ni kok siwo sikok rok phano siya sikok rok phano a kok no siya
yam rok to saimano bose nok bisingo khogna bagai hapnai chain tangbrini bisingo sor ni chain no hangke sikrong ya pharka rangsak ni chain no khaito bo noklen thapla brum se khibiri abo to bosi saimano nga boni bagai bo sase sabla nei kok sawai bo angko tamnai thangka nog yungo thangei mane raja ni nog yungo thangei yam roksa tui lutasa nau norok orni patno ba kisa muju khainar di bo pulia thangi tam ga tui lutasa nau a lotani tui kutharo tulsi blai lainei kholei ruo lotani tui kutharo tulsi blai lainei kholei ruo ulo mairang thaisa nawoi aro khuslei kisa khul kisa maislei kisa naharo te holong thaisa naharo khuslei khul maislei mane khul maislei abo haike kisa naharo te holong thaisa naharo aro yagriwi kom thai sama haike kom thai mane mantra aro yagriwi mantra sama haike kok engkha kom thai sama sake lutani tui nok ni sasang babai sari riwo sak bai thang ulo nokla busuk ni thapla burung bekhak truk himai thango olokai bo sak bai thang no ungko mani ro luta nakha tulsi bilai lani nakha maisili nakha khul nakha holong thaisa nakha mairango khayei abon yagolo arono yagrui bo mantra samasa khlaiei bahke mantra sakana osai ro to seng saimano angkakai bujiti baje teke sakana naji serai kaisa hai sakana engka abo hai khlaiei bo tam khake truk khai nokla bekhak bo tam hnai thango nok sasang babe tui sari riwo tai sak bai thang ulo nokla busuk ni thapla burung bekhak truk himi thango pai thago thapla burungo yak sorai rangsak ni sen tangtham tiklai tubuo nokla burung bon thangka tai thapla burungo bono yak bai thang sora oi rangsak ni sen tangtham no tubui phayo binia samung laitete nugui raja bai isiri jog hamjak laikha hamjaknani kok besajokno asuk khasuksa hamjakma besajokno chen tangtham rangjakni tagui rima kmai thangka tabo amono se yam rok sahai borok klai sakai jeta osai maya diari maya bazar saklai rijak kebro tugui kariri maya yam rok sase bini samung klai sakai chen tangthano kari rikha haikebo tongthojak sinai blena aboni bagai raja tai isiri rani hamjak laikha nog yungni bebak lukurok chajak bayo rajkumari ni to kok to sana hamya rajkumari ni kok no batai sana hamliya bo hamjagi wari khuk koblia muniyo tabang muni tongma hai jese kokpan sadi muni ma tongsinai mane hamjak mani bagai wari gwasen khuk se kobolia tamo khlaya wan sugui manjagya ango abo hai khlaiye boa samung no klaisa khlai rikha aboni teni salo je dino bo rangsang sen tangtham rei mankha raja bo kok rijak tongo je boni sen tangtham ru tugui kari rei manai bono rajkumari bai kainai ha bo khaksa bagnai hini sajak tongo ngai tabo khai tamung khang gai taini salo rajkumari bai yamrok sani kailai bari ango rajkumari bo yamrok sano khabai khokbaino sai songkha o rajkumari hinjaknai bo bkhabaino bo yamrokno bsai hinino gosiui songui naharkha engkai abuti khino borokni nukhung wngkha abuti khino sallayo bisi phayo wngjaukha a jorao ha haksalni kok thaisa rwsarkha mane borokni hani teibo haksal te kaisa samrajyo te kaisa raja ni aroni kok rwsarkha ha haksal ni ha bubagra khoroksani bo dut man thoknai gai masa kmaka musuk gai masa kmaka a gai no rutugui riwi manliya paithago yam roksani kok khnai bo bono tlangna bagui mayung bai korai bai khe borok rohor kha mayung bai korai bai khe yam roksano naharnani bagui a haksal hani a raja borok rohor kha tamni bagi hinggai binia musuk gai dut man thoknai
abo kemawi thangka keboro dugui kari malia aboni bagai yamrok se amte samung manbla ani bin khunjubo khana kana aboni bagai bo yamrok no naharna bagai mayung bai korai bai kai borok no rohorka ayango yamrok sani bihik belai tong thok jago ako tong thok jangani bo kok no tamni ke besai elem kereng samung kaham kahamano bui samung mayana se bo mano hangkai ba bihik bo belai tong thok jagno besai yamrok sa besuk elem kereng borok abo wan sugui bo kongchuk jago man ani besai besuk jora tikai elem kereng bo hai manai ke bo kerei bui mayana bo khlai mano abon bagai sak belai kino tor jago tai kongchuk jago sukjangani bo kok no hangkai tamkhana di hangkai tongbaya sabaya angu bihik bo besainyo aro thangna dagiwo phiaba besai yamrok sa khoi kotorok kesaka ni sao tamni bagi ingkai a borok ni nok ni centang tham rangsak ni abo to bo sak bai thangse nokla busubo bo sorangko ta thapla burungu bo phobi rimani abo to bo saima bagi semano abo to keb saimiya naigan akok sa sauro beng thaka yamrok sa khoi kotorok kesaka bo mungsa bo sia bini mungse yamrok abo to bo kaham kheno siu phiaba yogi maya thangnano nangthai bokra je te bihik dagi ma bai musungya teteino yamrok sa thangnani risum manai khonei khati jao thangna musungya teteino bokra je bo dagiwo bihik bo dagiwo kaba bo manai khonei khati oi thangnani tiar ma angjaka tai thabo thangka ha haksa lo thangoi yamrok sa belai khe wana jakma kelayo bahai se raja ni gai rutugui tikhlainai abo bo sabui manliya ayango bihik bo utung wansuk ma se wansugui bo saklaikya mane bihik bo utung thangjak yamrok sa wansuk sini wansugui bo kaisa buddhi sap khana bin bokhorogo bo saklaikya musuk gai simiya nangkhe sikok no bo raja ni yago romui renai tabuk obo yamrok wansuk sini wansugui okok no loko besung saklai reka musuk gai simiye nakagai anga sikok no bo romui renai raja ni yago hankeno se borok rup tei bo se borok rup bungsiu nainani bagai amti soidom kirba sinja samung bui maya se mana hangkaba yamrok sano naina bagai tei bo borok bodol kuthumkha bebak no salaikya tabuk sikok rok borok khari yok sinai lukurok salaikya ta sikok rok borok khari yok sinai hangkai to sikok rok bo to belai kirjangani kok akok khana kakai tamni hingkai yamrok sa obo hai elem kereng borok bini yago kebo yogi maya rangsak ni sen kemas tiklai ri manai borok tai se gai simiya sikok no romui rai ni sai ri khangkai ba abo bebak no khana bakya sikok rok ni khunju bo kalaikya ikoro sawo akok sikok rok ni khugo bo kalaikya borok wansukha raja ni yago yapari rikhe to bothari se paijaknai abo sikok rok wansugo kirijagui borok yamrok bai malayei salai kuglai borok yamrok nokni nongkhor khe bobai malai thokna bagui nok yungni uklok bwkhakni bolong dupasao huijaklai tonglai phaikya a je bo thangmani horo a salba hornoka horo yamrok sano je bobai malayei map sani phano yoknani abon bagai a sikok rok huijaklai tonglai phaikya tamni bagai hingke raja yago yaphake botharjaknai yamrok le sono phiogui ri manano abo hai wansugui afuru hor damsi hor 10ta nok yung noklao luku gele mane yamrok ni samung naina bagai ekdom borok bangjak bukugo wahan kok gele galak tong laijak bebak no khatung khajakai yamrok ni samung naina bagai nasingui tong laijau a jorao at kaisa bohok sajagai yamrok sa phataro thangna musungjago khina musungjago kok thaisabai a jorao at kaisa bohok sajagai yamrok sa phataro thangna musungjago eba khinani musungjaka bo phataro thangna bagai nok uklok ni bolong dupa sawo tui luta sa yadeng telangui thango khibai kege khikrok sui phai nangambla ambagi tui luta sa telangui bo thango tei boro yok sinai
aro no sikok rok bai bo dadak didak malayo sikok rok to bono sena singi tongmani bo bai ki malai nai hinai sikok rok bono yakung yak romoi koi sawo takuk okra o waisani bagui sengno yakari rezadi rajani yago sengno ta ya farzabadi ketang tongsak seng muti samung sitra tei tangliya maini tamsaka a bolongo thangka kheno a sikok rok bai malai kya khina thangmani hingkaino yakung yak romoi se koi salai si boro o takuk okra o waisani bagui sengno phiya ya angko yakari rezadi man phiyogui rezadi map khaijadi rajani yago sengno ta ya farzabadi ketang tongsak seng tei obohai samung tangliya yakung romu sengno mothang jabadi hinai a kok yamrok no borok koyui request khlai laikya yamrok yago athukri manjago sai sreng jakata tabukai tamni bagi hingkai boto samung maya besakai wana jagi tongmani ang mai wasuk sini wansuk yo kok sakanata ya angko sikok no simia ako gai no simia sikok rok no beraja yago yapari renai bina kok bina angko elembai bina buddhi tabukai biang ni buddhi theke semia kotma wo tamukai seng nugui mano yamrok bobo hai yamrok bufang tan masa ya phang tanai nang thiya ko masa sang kuthini khakanai hingga tini orka biang ni buddhi theke semia hingga athukri manjaka yago bokhorok ni poja kotor ma kemajago bo dhabrogui singo singorok ma dhabrogui singkata ki sigri singkata norok a musuk boroto nikha dodro sadi norok a musuk boroto nikha dodro sadi sikok rok bebak no khukai sawo yamrok thangui mokol bai thang a musuk nai phaikya afru bo sikok rok no aroni kutuli khari thangna dagikha musuk bo mokol bai thang nai phaikya tai sikok rok no orni thangba sidi nei dagi rohoka yamrok sa wara khe nogo kipilu bolong ni khina thangmani ulo bo swkang ni haino tui kwthar lutasa tulsi blai mairang maisilui khul tei holong nawi komthai samasi samasa khlai nogyung sajang babai tui sarsairu ulo musuk kemama boro tong abo bo sairu ako saimai selain ta sengsipaijak keba musuk kemama boro abo sairiwo sajak bai baksano bubagra sabo lukuro hore musuk naitugo yamrok ni koktunya musuk manikha hani bebag lukurok no wana jagi melang sabaikha musuk bo jaga tong sawi sidi kangkeba hani bebag lukurok no melang sawi wana jag baikha tai osai diari kotor kotor borok ni amahai samung manya samung no se elem kurung yamrok sa tangi mankha okok borok siu mane diari kotor osai manliya hangkeba yang yamrok matha hangkeba khumni bahai nobar telang mahai khumni bahai no kebo pirna nangya nobar no piri bini motom bahai no telangi thang khumni bahai nobar telang mahai yamrok ni mung hamari wi pinjaka bini mung hamari wi pinjaka kaham kai saklai jaka oma elem kurung ni kok tan bagai sasan salono kabang ma samung bai sang sini jagula oro yamrok bo bini samung bai sini jaka sak bolai rajkumari ni bukung suksawo khapur jagai habu bagara yamrok sano nainugya rangsari sak mane sunani krui besan kebang nainugya rangsari sak risum mani khnui mayung korai rohor tangtang rohor rangsari sak risum mani khnui mayung korai rohor bobo gai kemajaknai dud mantonai gai kemajaknai raja sabno rohor yamrok no rohor abo haikhlai o kerang kothoma orno pailango tamkai ang sekang baria sajakliya o yamrok sa kerang kothoma obono seinai hingkangkai Robindra Kishore Debbarma tei kaisa sini syllabus ni kerang bai msui aboke Tarini Debbarma tei kaisa bukhuk sini rok abo bohaino Robindra Kishore Debbarma o kothoma kerang kothoma sini syllabus bisingo dajakha o kerang kothoma bijak obo tamnai kerang kothoma bijan bumungno seinai phia Robindra Kishore tai Tarini Debbarma bor khorok ni miluwi sinayo kwbangma kerang kothoma tongo aroni bisingo seng syllabus o kaitha mankha karijakmani January 2002 karinai rok hingkangkai TRI yakeba Tribal Research Institute
Upojati Gobeshona Kendra Tribal Research Institute amtini kana Tripura Hapang borobai karijago abo hai tini bagi to asak no hanya hai tege sak kata topik norne besang tui phai pinai jotono hambai norok nai tongni norok ni nai chajak marok no bang saimana musungma ba comment rok khlai pane saimano norni khani ko tamo nangi tong aborok ano share khlai yang abono dakti dakti jora sanamui khlaina bagi chaitogan hambai tai kaisa kok ka oroni tamrok question ngai man obisum tongo ang abono rena bagi chaitok nai